Een bezoek en een goede gesprek vandaag met de premier van Aruba. Hoe is het gegaan? Het was een heel goed en ook plezierig gesprek. We hebben een breed gesprek gehad over de economische ontwikkeling van Aruba, maar ook hoe je ervoor zorgt dat dat op een duurzame manier gebeurt. Dus hoe zorg je ervoor dat dat ook gezond is voor mensen, dat de sociale rechtvaardigheid ook gediend wordt. Dus dat mensen van Aruba zelf ook profiteren van alle ontwikkelingen. Ja, in mijn woorden, hoe kun je op een brede manier naar welvaart kijken? En daar hebben we uitvoerig over gesproken en dat was een heel goed gesprek. En wat denkt u over de plannen van deze nieuwe regering van Aruba? Nou, het is heel belangrijk om ervoor te zorgen dat mensen ook voelen en ervaren dat je vooruit gaat en dat er perspectief en toekomst is. En dan moet je aan de ene kant inzetten op economische activiteiten, natuurlijk duurzaam toerisme, andere economische activiteiten. Maar tegelijkertijd weet je ook dat, ja, als mensen er geen vertrouwen in hebben, dat ze ook zelf baat erbij hebben, bijvoorbeeld door goede banen, opleidingen, ja, dat het ook niet goed loopt. En ik ben dus heel erg positief dat de inzet van deze regering is om zowel naar economie als naar leefomgeving en ook naar, ja, de mensen zelf te kijken. Dus opleidingen en gezondheid. En ik denk dat dat een heel kansrijk perspectief voor de toekomst biedt. Is de SER open voor enige hulp als het nodig is? Ja, we hebben afgesproken om sowieso contact te houden. Ik heb ook regelmatig contact met de SER Aruba en onze medewerkers ook. Dus die uitwisseling is er al. En ik heb met de minister-president afgesproken dat wij ook contact houden. En daar waar we mee kunnen denken, dat we dat ook met alle plezier zullen doen. Raymond, bo a caba di bishita SER, bo tin contacto cu señor Ken Putters, cu ta un persona importante na SER, y tin contacto cu Aruba tambe. Con ta? Si, Ken Putters ta director di SER y Sociaal Economische Raad ta un instancia sumamente importante, mescos cu Aruba, cu ta conseha gobierno ariba tema di maneho di unda pa e pais y analisa cua ta tema di urgencia y cua ta tema cu tin oportunidad nobo. Pero na mesun momento, señor Ken Putters ta director di Sociaal Cultureel Planbureau, cu ta instancia cu nos kier cu tin hopi estudio cu awor asina e tempo ey di su periodo cu tabata director, cu tin hopi relevancia pa e tema cu nos na e momento aki ta acentuando na Aruba. E tema di con ta traduci desaroyo economico den un miho calidad di bida pa e hende, cu no solamente bo tin cifra economico cu ta crece, pero bo tin tambe miho resultado di entrada pa e ciudadano, cu bo tin tambe miho calidad di bida den bario, den cas, den nos hende, miho enseñansa pa nos hende. Esaki ta tema cu Ken, den su posicion como Sociaal Cultureel Planbureau director, a dirigi hopi estudio nan hopi grandi riba e tema aki, kiermen awe nos a enfoca hopi riba e tema aki. Y tur cos a cana nechi, nan ta habri pa nos? Si, nos a intercambia cu señor Putters ariba cu nos tambe tin un dialogo cu e sector di acomodacion turistico na Aruba, cu nos ta desea si den e dialogo aki. Cu ami tin un reflexion grandi, unda nos para awe y unda nos kier bay, si nan por comparti cu nos experiencia tambe y conocemento ariba e tema maatschappelijk verantwoord ondernemen. Esey kiermen cu empresa nan ta funciona den e pais, ta funciona pa nan bisa ganashi nan tambe, pero nan ta funciona tambe cu interes mas grandi di sociedad den perspectiva di nan decision, di nan inversion, di manera cu nan ta trata nan mes tambe den comunidad y un contribucion asina mi ta kere cu lo wordo hopi aprecia tambe di parti di hotel accommodation sector na Aruba. Nos ta sumamente importante cu Aruba ta para na punto crucial awo cu nos a tuma un decision y ya biera prome cu m'a bin Hulanda, caminda cu tur e sector a bisa cu nan tambe ta mira e necesidad pa un conversacion intenso, un conversacion habri y un conversacion cu mira riba futuro, caminda nos por sigura cu e prosperidad di e pais por continua, pero si den un miho contacto cu nos naturalesa, con nos ta cuida nos naturalesa den crecemento di Aruba den futuro, con nos ta bay recupera e naturalesa den progreso di Aruba den futuro, con nos ta bay percura pa e mobilidat sosial ku hendenan ku ta traha den diferente sektor ta krese tambe i ta haña oportunidat pa krese, kon nan entrada tambe ta reflehá nan kontribushon ku nan ta duna na e éksito di e empresanan ku nan ta traha aden. I esei ta un kos grandi ku gobièrnu lo ke yega na un akuerdo grandi riba dje ku en tur instansia na Aruba nos tur ta mira ku e momento ta awo. E momento ta awo pa nos realisá ku nos a pèrdè hopi naturalesa kaba, ku nos tin ku rekuperá naturalesa, ku nos tin ku krea un sosiedat ku un koheshon sosial mas fuerte, kaminda nos ta kuida otro, empresanan ta kuida nan trahadónan, nan trahadónan ta hinka nan kurason den e prosperidat di e empresa, pero e prosperidat ei mester reflehá tambe den e kalidat di bida di nos hendenan i gobièrnu tin un ròl den tur e faktornan aki, krea tambe e infrastruktura pa tur hende por prosperá, barionan mas nèchi, mihó karetera den e pais, mihó skolnan, drecha nos monumentonan. Tur e temanan aki ta parti di lokual un instituto manera ser ta dediká su esfuersonan na dje, su ideanan i su kreatividat. I awe nos a papia hopi riba e temanan aki i nos ta spera un kontribushon grandi entre e ser di Aruba i e ser di Hulanda, pero tambe nos ta verwagt ku den e proseso aki nos por kapitalisá riba algun konosementu ku señor Putters personalmente tin, ma ekstendé na dje tambe un invitashon pa un konferensia final di yanüari binti 26 kaminda ku nos ta bai reflekshoná ariba e common good, kon ta tradusí desaroyo di un pais den e bienestar komun di kada siudadano. Ontzettend bedankt. Hartstikke mooi. Zeer veel dank.